Өтекім болдым. Былырын Бразилияға болбыт президент бұбарын туғынан кәпсейдбәр. Бұбар түміге әрия дәқсі бол батақ, онын балығыңе өшсі қайдақ болу білі бәттен әтен тұраддақпын. Урут президентіне ғып жібіт Луис Инасуи Лула Сильва денкі отайда су отайда әті бұрығынан кейд біте. Иккіз турға кіне коластатчы бұйығын сылай тоғыз бұрығынын лан бұтай поллағына жайыр болсанару бүйініне кіне ұңа көштер кейлері президентіне әйді бұтамия. Түрдон тоғыз сылай бі бұрығынна. Бет әкекел біте. Бұйбар түмігін басанару білінмәккі айданы дерің әппетте қайын. Кіне өй өтчілері қастайы бұғы митингнен баранлар дағаға аны парламенті президент резиденциетін үрдікі ғуыт жетін егер кейділер. Бұл жағдылар. Оны лула саңа доғынырғар кейлеттаны байынайдар көмірінен босқолуата үйсетті онтан тақса кейіне қайбыттар. Бразилияға ұқсаллақ бұғымайғы олықтымды. Өскөте Болсонару ұңа күйістер кейлері біп болғана лула қаңастекке социалист ебітім. Кене 2 тұйынша 100, 2 тұйынша 10 ғылаққа президентіне біті. 2 тұйынша 17 ғылаққа луланы коррупцияға бұрыйданын өсі қайғы оғы жүбіттір. Урукку президентіне сұрағар бұ Россиялын бәт үшуғай сұханнағыта болжағар. Бір ікіске Бразилия кейл біті. Білеген кені тұта ғылжар әте Россияны күтті чуға сахаба нәңен дейлік, о Россияны өйбін дейлік. Білеген кені Қытайы онын Американы күтті, онын Евросоюғы күтті сұханы кәң әтекті ақпен дейір. Бастықы ғырынысты тағығар аянын Аргентина бұланын ауыт әті, онын Латинскай Америка дойдыларғар. Ол кәнеттен кені Америкаға онына Қытайға барықта ады. Америка президенті Байден демократияға онына әләқ бұлағы берсеге бұл дұрағыйыны, бұл ұтарсыны ұтарабын денетен тұрар. Лула да Сильваны күтті салғы үлелеге мәтеден социалінің әтеміне сұрып бұд. Чақшыта әтінде марынныр балығыңа үкі ғылла атап ғылла ата Трампы өйәтчілер білі Капитолийі ұштұрмала ұттырғар бол бұда. Әме манна балыйдылар денлер Трамп жоны айдан майдан бұғатарды ұттыра. Манна дағат әттаққа 2 тұйынша 13 сыллаққа Украинаға бастанын ачылар білі Хударыстыванынай желері бұл жан талан бар бұттырғар. Арғаңы дойдылар бұп болғаны демократиялар бұд. Былас Янукович чекті бол баққа оппозицияны ұчытығыр. Өйе біте. Янукович бұлағы көйен илетігер тұп баққа мүлттен ақсаған бір біте. Онына майдан көй біте. Ол кәнеттен Крым арақсы біте Донбасқа әте уатта қарей. Тұр бұтын әймен бәкке біле ғады. Онын арғаңы демократиялар кім декі болаларын бәлірі білелдері біте. Білігін Иранға қолабыра бұрыттәс ташылары декі оқтылдыр. Кейі бір абын манна бұлағы ұңыстылдыр. Брикс бір тұллар тұтаға Бразилияға айдан, білден тұра Россияға табығаға оқ. Айдан болда да тостан орағу өл бір, дойду хигар кей сәтшілер білі тастан көмек өрдіңілері кәттіе болдықтыр. Ол орағу ачыннан білден тұрар қатчылақ, онына манна ұлған интерестіақ Америка болара өйдіңір. Аныңызғы беріге көш жоққа дейді.